Олох сырдык караңалыын ичүгэй кухаганнын саңа эргелин көрэстэхитэ. Эти курдук сахан ротын сүрэчта Сафрон Петровис Данилап эппит кынаттак тыларынын антылонгостан туран бүйінгі беребин сағалуын. Эхэгэ толкуйда уня кэй берні күрау студияға Олег Кулесов. Бүтөк әні. Аспыт неделяға бігіге чеппер оңюну көрбітей поллақпытны бүгін әме бігіге сүймердіп түхімәкпетен салғыбыт дә сүз тұхынча ехін қамандалар көн көрес бұлджаға білілерген тұргутыған көрі бігіге студия бұтығар кәләлер. Бүгін бігіге ме бұ әделяқ союстар федерациялардан үтчәт жон кәлін бәйлерін білілерін тұргутан көрі оқтырам. Екі қаманда көрәншілі Әңірабыт қары сірге қалбары баққа бігінің тәңі толқұйдан, оңнан онына бәғат мекейлақ болынден Әңірабыт. Біхіге өнің бұтын сағалы бұт, бастықы қаманданы студияға көрсе ол. Үрдікке далайыққа, үтеға жылуыққа. Жә, үрдікке жылуғар бағалысты керін оларынан көбейін, біхіге қаманды бұт, еті құрды күнат тен атта қаманды бүгін біхеқен бұ бастықы қамандалар болалар. Келлер ғытыры білсі еқпет, жә білеген бәйлерін өлелерін қамнастырын тұғынан біхеқі мен сұрда тұйықтырын қамандыр Елена Филиппова. Бұ үтеке әнен, Елена қамны барғын білдер бағалысты елегінен. Гаврил Васильевич қызын фонды фатынан Крайы өретер музей наушынай үләйті. Кені кәнеттен олдырар Мария Романова. Үтеке әнен. Бұ экологияға онына үлі қырыстабылығар специалист болар. Кені кәнеттен олдырар Иванна Нюрбинцева. Үтеке әнен. Иванна почта үләйті. Онтон түрдіскітачы Зинаида Авакумова, қаңылы сұлығын төқтір негелеген әркені культуры кейінен метадиға. Түйке әлі. Қырғыттар бүгін жәхеге бары түміллен қамуллан кәлігі жәхегіні тоқ сетемдері бұ түйет кәрі қону. Бүгіні үділяқ союстар түмәлілер. Түмәлілер. Бары бір көқті қатергізілі енекі көңгәдер қолыбыр болар жоңғыт. Олыз долген ұрауап болға. Қырытық өттен көбейін, долгой бұл көтін соғын ұрауқан. Жаманды білеген қырытық білсеғін түгіл әлігеті, қамнығыті Елена наушына өлігет бұғытынан ән өлен сүйін сұрғы түлі. Мен болағаны музейге өләдейбін, наушына сатып өдінігінен. Анна, манна бігі болағаны экскурсия өт, экспозицияна ғанғ Наушын үләне архивы күтті бір-біл әлейбет, үлә әлбәқ өріттәк. Оның көбет, әлбәқ өріттәк өбет, кейі аған сәппет. Жауантан салғы кәлер Мария Романова, Мария Жайын тоқыл әкіней түгіл әлігін қамдығы. Мен болығана Почта Россия специалист бақырайын тұрда өлейбен. Беге сүрін жарық бұт әтелерін күрдік ақырайын Бігіге білген аны Зинаида, түн айтабы жәрі Зинаида, ән бұ төқтір негелегер әркені культуры кенігер үләлеген қамнығын төқтір негелеге бігі білер бетінен қомыс ұйаты болар, анын жәрігі білген культура литер түсірін сұрық күттігі. Кәсірін культура түгір үләлеге боламын, түн бұ негелене бұғын досығын сыңялығын тәрейбет, арас тағымнақ тәрейінлері тәрейбет. Хамай бігі кен тұтту бұд, төқтірдер құмыс ансамбла, нұрот ансамбла кәскіл. Бұл құтыру кемінен ағайық құныңынан нұродынай туған көміскәрі видеоны білген өлелей қамның әйтжабыд. Жанны сетейлері бағыр бұд. Дәді көрді бігі бастығы қаманды бұтын күтті білісті бұд, бары дағыны бұ қаманды болан, әделі қолбы құқтар федерацияларыттан бүгін бігеқа үтчәт жан көлін күтталар. Бастықы қаманды бұд күнат қаманда, күрәтшілі біт кетілерігер құрыйдур. Өнігі бәлемгіт? Бәлеммет. Дешугай. Бәлем болла қытына өрек өте сағылы бұд, әйгі долгүй бұғытын олық ғықтан кемен олық құттанымын, әйгі бүгін түрден сүйбәғатым қолбан Чурапчылығыттың Гена Максимов ұйытыр Чурапчылығын болтыңы. Еккіз қарбалан әйелегер, сақы сірігер білілер қайы кеғе түрі өтейден. Білеме барда. Чурапчылығын болтыңы әйелегер. Қарбалан әйелегер. Кім? Игор Борисов. Игор Борисов. Әсі білілер.
Кем болын тебе? Ой, я не могу дать. Кем чёрт ты? Время битте. Дера толкуй дурга кем керди берилинне. Билиген Елена хамандыр боларын быхытынан кем хори дурын эн бахарықтақын. Дера кем хори дури? Мен бәм хори дум. Де бәм хори дум. Атты бігей манна толкуй дамына мұт кем болу ден. Семен Новгородов болу деханын. Болу деханы атыгыт. Елена тоғын аға әрәлі соқты хори датын. Атта... Арас қолу бұрдар ме баларды? Билен тура саха сирегер кейник биллер биге сахабут алпабутын оңырбыз. Семен Андреевич Новгородов күн сирен көрбетсере. Самыз. Онивы сағылым тәчуге көрдерілік болла бастықы ғайты бұтығар бір балы күнат команда сұрынна. Джерек, әті көрдік Семен Андреевич Новгородов болтыңын әлегіттен түріттәк, сілістәк, мұтықтақ биге саха жона бары кен тұттар жомып болар. Өсі түгіл санатабуд биге етілер ғытын кәтәбет, білеген әге экранғытыр көрер ағыз 914, 279, сүрбекке 612 ден нөмерге етілер ғытын кәтәбет. Ағыз 914, 279. Тоғыз, сүрбекке, алтоникке. Жәбілеген еңі күнат қаманда бір балы ұлбыт бұхытынан анай салғы рәләқтік бар ұлбыт. Екі сейтіні істебет. Светлана Пестрякова ден бігігі күрәтші бұты етер, қантыны ұпытын сұрый батақ. Долбурға қаңы сөттігер үс кенеге, ұңы өттігер бес кенеге, опсая қас кенеге барый. Береме барда. Левый. Долбут, хамаса, Ұйытыға үшігеддік болғайын көрірдік әті долбурға қаңа сөттігер. Долбур қаңа сөттігер бол батақ. Долбурға қаңа сөттігер әйгі құрыйгут. Ағыз денеті қомайық әйін сыйған. Құрый тоғыз. Тоғыз. Ортутығар кенеге бар. Ол кенеге қаңа сөттігер, ондың өттігер. Долбурға қаңыз өттігер ден, олы бітер, долбур қаңыз өттігер өте олар, бағар оңа қаңыз сен өттілік болуын ден кейі дөн сөпеті. Олғынан бара манна долбурға ден сұхыры барды. Сәп жәрі ете көрді бігі Светланы ден көрәтші біт үйтіта олыс үшігей, кейі толқы дұрғар олыс табығастақ, әтергәділі логикасы ғырнақ үйтіта. Білеген аны кәлір үйтіні болғай өт. Жүгіскі қораттан Надежда Васильева бейхі қартысқатының патаға түгінші тоғы сөзсе туыны сыйларға дере дружина ден қая ұрыйон кейіне әтей. Біреме барда. Кейінден сәнтір бұқта ұлғышада. Түгінші тоғы сөзсе туыны сыйларға дере дружина ден қая ұрыйон кейіне әтей. Әт туыны сыйларға дере.
Колобор була чырақчы әді тоқтым әдеді. Чырақчы, сәттен бату русқа дейін колобор әп. Антон болмағаны аулады күлер. Дұрышын дейін. Кейін, сәттен осы орға дейін. Дұрышын дейін. Дұрышын дейін. Дұрышын дейін. Дұрышын Ару, лаха соусы санрыхта? Так, что-то хамдыка вяйся бар. Дружина. Центр соусы ем бар. Хамдыка вяйся кинет ем, дружина. Канал спода. Ох, точно канал спода. Канал спода на пинце. Хамдыка чекем? Время биттен. Дяре хоридары ларга бәлем мит. Елена, кем хоридары? Час Зинаида хатыгды. Дер Зинаида. Это у нас лагерь. Вот дружина ден, кайен улус район кейна болон турбудай. Бетон тюбеля сататов день. Тух дружина. Белюлуга. Белюлуга ден. Дякар диктана ридан устыкова сыты волым беддевгалах, бюлюлу хадир болла хатна, эхеха хомой хэхэн бал эвилли бэт. Сыйха. Хэту на цилар гадере, дружина ден абый улугун, абый орюнун кинете. Оттон этергадлы эльбэхте сылақсын уга барарын ехен, онна онтан да атын кекке бричиненнен бу дружина ден нехелектен көхен билеген Биалай Гараден район кине болан турар. Бу абый улугун кинете. Беге көрәч үтерна ежда мақтана быт, онна сөтегіл саната быт, күнді доғатыр итылар гэтін кәте хәрбітен саната быт, ағыз 1919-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 
бегенден бергі болу. Беги, бери витин гарсанга холбас подкрачилер бити гарагар дебитин итабы толкуйда оньокы бери гене кытта бирген кёх экранга. Билеген бихаха кынат команда кален оньо олырор, джаб онна үс итыга итыны бер дебит, онтын беригар сөпкө хоридан бир баллах олырлар. Икки итыга хомой хен балыл батлар. Аны сө икки иты халла, джонан кыргыттар кытаатын ахиха сетихилер вагарабыд. Бихаха ны билеген болгойын келер итыны истебит. Жекускай кораттан Агаша Протопопова ден атта көрәчүтейтар сирия кемигер қанлык мастан үрің буарах ден аттан туғалақ әттегілан үстеққа уат аңялар әтей. Бреме барда. Уат аңялар әтей. Алата? Да? Белый порох. Белый порох тем было, не дословно. Аннык, именно ханлык мастан. Тюргенек мое. А ты, хатын, туга бли кара. А ведь это тетень было. Это тетень тюргенек мое, да. Без. Наши петари. А, чего? Хатын порох маган. Хатын, туга кем делал? И ты барта саха серегар сэннах болумонцы. Это она. А, Дарелина, кем хоридо? Мария хоридо. Так. Истебит Мария. То хотя и беги, а на обтыгар. Тетинг мастан. Вот они аллар воло, я не вот. Тетинг тен тугул аллар дигин? Тетинг тен... Тетинг уматан нар. Тетинг отон туос туохын улан нар. Эх, ок, катын. Катын туохын улан нар. Бытарат аллар воло, инжириделдер воло. Диллер. Диетигит. Диллер, диетигит, диахтера, диеву курдык болла. Дере Агаша Протопопова деген жакуска кораттан бихе көрөчүбү тигер эхе хоруй гуд. Тетиң диетигит, эбетер катың диетигит. Иттен киттен бири хаандыгы. Катың.
Катин, туохнулан. Эге катин дир болла катина, хомеюхен эмия сыйхан. Барысуга эпитемесе толкудуларда хотна сахаререгер сыйханнах болу монцептен алкурдук тополь мастюйте. Тополинный пух. Эттиктеннах, это айтыйга. Тополден сахалыты тирах мастиллар. Олеген, хомойохи, неме бал, эбилливет. Бу терех мас тютюн ланнар, бу умайрыгар, шугендик тургенек умай влади тюйте, олеген, уотаннялларыгар, истах уотаннялларыгар ити, терех мас тютюн лалларыб. Бехеге битехек итывы халлан, кендекуратчы бит итытын, билеген анеткенат хаманда, хоруйдуга. Болгойын. Татулухуттан Афанасий Лопатин бу тохтерили ден итар, дяуанны билеген картыскаты Керек пет, бу маны болгойын көрін, оннан бремен бардан. Да? Ватсап көрі бітам. Да, тұғы. Ох, алтың ватаға. Кемері қодынок енеді бітеді. Апта тұғы, бұл бұтырай тұғы. Түкі тұғы қодынок көрі бітті. Де? Кереңден тұғы. Атты қараманы көрінен бап бұны. Атты қараманы әмдер. Атты бұл кенде ұғы ұст Инет, хэсэбдэн туох кеп бурлахта форма. Хэсэр мэнэг нэ эргир гэн бурлахта. Эргир бурлахта. Тутат форма кеп. Кеп да. Форма кеп. Мэнэ ол бурлах тиген. Тугара тугалах бурлэн. Мэнэ ол бурлаха тугара илэн бэрэн. Байлла бурлэн. Тугар кэнэ чаронна гэл ой гэстан. Просто бастыга харцкэн. Да, просто бэйлэн. Ача тугарэн. Тугара нэха тугалах. Дебриме биттем. Бу картыскалах ыйтыны бихеха бу хырыга икки көрәтчү тута бирге ыпыттарыта. Онтан бихеге бу Афанасий Лопатин ыйтытын тахарды. Дя ровна мете картыскал. Реким хоридури лина? Темин бэм хоридан көрем. Тубум ча юны көрем ман, туғада маннык формата кебе диханаты. Тезинне олады туғ. Туғада аңғық тахарылдан одан. Аңғық тахарылдан? Аха, кеп форма. Туғара кебе болу дейін, да? Да. Өсі чөпчілуық қары? Ихет, хақалы ихет аңғырар кеп. Сақалы ихет аңғырар кеп. Олы сәріліғақ бұғырыға хоридаты өтелені, оттың бұғырыға бір бал, оның қиыны мен білді бәді. Бұ маңық Терел анығыта мие бар. Ити хоруя кодунок. Ити не оғону тұруарам баран, әргетчі түгірікчі қамталылар бит. Ити дегеден кодунок тен әйге әтектаға деген. Кодунок тен толкүйдау күттаған. Сәбжер әчі көрді білеген беге бастықы қамандаға өнне бұтын. Үндіні біліқті әбіттерігі әрмақтана бұд, аны бігігі студияған еккіз қаманданы көрсі бұд. Қайбатаған сүбәкәйір. Сүгі қайбатаған сүбәкәйірден олыс үшігі өз қоғанынан бейлерін өнеуларын сағылары бігігі месті бітер керен олырдулар. Қаманды аты дағаны сүддәғ әйеқімі Черника ден атта қаманды олы. Өте кәйінен? Өте кәйінен. Дәрі болаттар, бастан тұрым білсеген әрі, тоғы Черника ден атта? Аты бұл Черника ден, беге бұл республика бұл үтчаттары, Иделяқ союстары тәрілі бет, үтчат түлгі табы олар. Оны беге түгенен туғанам бұл, бәйбет Иделяқ союз бұл, бәйбет атығар бар жандар бұл, әғаділек бұл бағары бұл, 10 сыл бұлдынан. Түй, бұл 10 сыл бұл. Бұл 10 сыл бұл бұл. Черника ден қаманда кемнәк керенлер олары дер болаққа қамандыр Петр Слепцов. Дөкәхәнен, арчы жетін методияға дебіттер, салғы білсен еқпет, әккіз қаманда, әккіз қытатшы, бичік кенегі қағатын редакторы Афанасий Петров. Кенегі әнеттен оларор, республикатағы көрбеттер библиотекаларын, Тифла информационны салатын библиотекара Герман Макаров. Дөкәхәнен. Дөкәхәнен, оннан, дәрдіз қытатшы, музыка үрдікөз қолатыттан Василий Постников.
Мироларун. Дело в аллатер, блигин карты бельсиаген, тугуле либите хамнир бутен, бу хамандир бухетнан пиотер, дже тугу илен сурен сургун карты блигинера. А ты беги, будь окускать дары, духовная культура, кина, что дети не хинен, терлен лепит им на мнура, то беги, тон корот болар терехенергер, он на сахаби сирен, тон бастын, бастыки дараны, он на тон итагал дети боларнан, беги итагалинен дараны, он на тон джонга болар терехенергер, тенге улюлихе, улюлихе джавит. Алысы шугей, дяра онтон икис Афанасий Петров, бичек книгу катын редактора. Үлләбетін тәхір болла? Болған үлләбетін үсултан ұтта. Үлләбетін ұттан ағатшыны оны рейтем не бін олады болды. Ана аптыра ағалбытын патриалын сағылан көп-көп көндірін орымыт. Үттан ағатшыға әттебет. Сәп, олыс үшігай. Үхіз кітай Герман Макаров, дәрі Тифла информационный саладен түгі. Үхі олағын тұғысынан республикар дүнен көрбет жоңы, оны құханы көрі жоңы кенеге орынды тағары өт, олады хақылы кенегелері шрифт брайлы бір оттамыд бәчеттен тағары өт, онында түсі кенелер говорящий кенегеден, бұл атында қаттықына аудио кенегені істелілер. Бұл білетеке бұл тегер студия бар, ол студия бұл тегер сақылы кәпсәнері, сәнері бартын саңардамыд, ол кенеге құдың орынды тағары өт, оны ағачылар бұл т тирет бит. Олох нахач үлелек. Тергелле улус тухалак үлелек ки хеджери биккен эге оран тахар бу книга гатын биге билден туроттан бу дробелери хатчакта жомут агар сахалы тылдан кинигене агар он нестер кыктан мутар. Сеп жарат Эрдис Василий Постников жер музыкал дикос кола тигарен тугуле лигине хамнигине. Дроблорун тугене булуктун. Мен булана бейем персональный хопар демалавын. Онны булана ректор тахавын именна. Ол тағына бұланы бұл Черника деңі зам председателі болабын. Өсседе. Тімсюге. Оны бәйбет бұланы ол үш школы музыке еңеніме тоқ председатель профкомғар тоқ спортивный комитетінен жарықтан абын. Оғылыру тұғынан жарықтығы біле ғылына айғытылар, спортикадылар болалар бейқа. Олақында жоңға, культураға. Оны бұланы семейлер еме балылар бұлықтақ Я. Эти города бегу, а тербутин котребили стебет, а спут бастыга команда вот барта кургеттер, эбит болактер нам бухрега блигин жо волаттер нюллер, онон хая волаттер толкуй дарду, кургеттер толкуй дарду ден имек урюкка сөб болон себебит. Я блигин аны черника ден атта команда итилергар беги киребит. Онюга белем гит? Белем гит. Белем болак бутин бастыга итине болгай бит. Александр Спиридонова ден беге харцкатын, онна хантын ипытын сурибатах көрәтші бүт итыртан Россия самай үрдік точката. Точката. Деме барда? Эльбурста. Эльбурста Россия. Ото тоқ ол немеге болады, Астанская башта. Нет, не оны тұрды ғады. Ол тақты үрдік точката олдығыны. Урал хайлар. Үрдік точката ден олата башынен керер дүйде мораттан. Именно мораттан болады. Морат қамыттан ба, километрінен үрдіктен болықтақ болады олады сәп. Олады болдығына... Так, Эльбрус бар еді... Қыша Эльбрус болы, қамыр болықтан қаймыр. Дәрәм, оны оралшы. Дәрәм, еғі, кім? Афанасий Хоруев еғі? Үнті маңның өпсі күбеліхі құрдығы оны дұбыт әрәлі бір әрәліға пепіт соға құрдығы оны ұнты әйбөтігер Эльбрустан атын тоқтағаны қоқтек қаттан. Тоқтағаны соқ дия. Ол аты өйгітер тоқта соқ болдағаны әге бір балы ғылағыт. Сам өзі. Бір бал. Аллахым бар. Эльбрус қайта. Бұ Россияғыра болбаққа Европаға күтті үрдік қай болар. Бұ 5-6 үстірден 2 метрі үрдіктәк болар. Бұ Кавказқа бар. Крашаева, Черкеске, оны Кабардино-Балкарске республикалар бұ сағыларығар бар. Бігі рекламат ұқты бұд, онтан мен көрсек бұд.
Күнді көрәлші бір өстеті көлі төке әнін толқойда өнекі бері өлетін салғы ұйтыр. Беге бастықы қамандығы қынат, кәрек олар қамандығы рәп олағаны білеген Черника ден культура ғеттігер бір әділәк союстыр федерациялырттан әдір әджімнәқ әрджін Черника ден атта қамандының кілі оныр олдар. Беге бастығы ұйты бұтығар бір балы сұрынды бұт әрсе самы өрдікі тошқатын Эльбрус қайты ден құрыдатылар. Аны білеген екіс етіне болғы өтті. Вика Золотарева, вы обилютный тар, а юнуска син бир бол бать. Ама хапка на бута. Ким я хана бутай? Максим Кирович, Мусовка. Берем это дого, берем это дого, корую, берем учителя, хэттис класс вернется, и ты горхори будет чона. Максим Кирович, Мусовка на бута. Олох, оксалах болловалах, и тебе Афанасий Бильбете табуллубат. Оно хаят даганы. Биллен турек, кене хаворугар, Максим Киревич Амосовка набыт пахана, сенгер болбат болар. Белеген аны, тоғыра жекти ден дедаққа, тон биллен турек беге улу кейбит, Блатан Алексеевич Оюнуске бейл түрәуте сөйсірбе бес ылыгар дечаршетнен болу, көрәчілер бет олу сәлбәқті Оюнускайғы сығыннақ етін ұталдар. Онтон беге ете самай сөмерден талабыт, онан күні дауаттар, сөбеде санатывын еқа толкүйдан тағарыр ұйтылары ұйтыргыт болар ден көрәчілер беттен көрді хөкпет ете, олы бетер ұттан ұчылы таға логикаға сығыннақ етілары ұйтыргытын бегін ұрауыт. Өсі түгіл санатывын ағыз тоғыз сөйсі өтте, тек 219 сүрбекке 612 ден өмерге күйде бейді. Жаны білеген үйіс етіға кері бейді. Джакуская қораттан Мария Ушницкая. Джакускайға қанны құлысаға бір әреже барый. Барышты. Деме барда. Аны жүргәді бұл құлысы бар болды? Оты бір әреже. Аны бір әреже, ота желәк. Тоқылы бір Севастополская қаңа ұлысы бейді. Аны бары. Оты бір әреже қанды ғойын. Онда вообще деварым бе пахолу, Севастопольская девары. Ханга улысы те были ойлах суты. Ханга улысы гаду эмитер Уркутын. Ота суы там Уркутын бары улы. Уркутын явы хабур бали билендары улы. Болары улы. Онда улысы хабур. Или олах. Ахынлар. Ота ханга улысы бар. Уркутын бары улысы бар. Олах кытый улы. Оғы жүргізгеге кейсе. Аны рэкэ бақ улысы бар. Денара тоқтызге. Порт индеке хабар бар. Ол деке ханга улысы болмайды. Болмайды. Ол бол. Бадахын бир алу билдер болықта. Бачағына бехе город егер бар. Вот так я стал со толку дату теряли беременности. Петр, командир будет на кима ходить дату ты. Петр. Ага, Стивен. Кима ходить дату ты. Толок толку иготу Стивен. Я тут сюда к Раханде ханада. То я тогда бегу кора потегар сюда хоть бы улсавар. Я тогда хоть дыхаю хоть дыхаю. Багар кора. Чаще тогда кирен кирен туран атну усабулан. Холо сатал да дике булан сюб. Қатасытқа да бағар бары болу өзе. Ол үйіні мен бапырос қаддықара әрекімін бағай. Жекускай қорат тен. Құтын қолыбыры қатағын жекускай қорат. Жекускай қорат қатасын әлегір ден болуын сөбе біді. Аға, құзыңой тұғар керек болды ғаде. Ол үйін... Кене ұны қанының дағына қатасын әлегі тұлығын әлегір деп әтәк? Жекускай деп. Сопарки это хим билерым болу усалар. Это хим билерым. Да, на гнам брате, че бу герман бинт эпитин курдук Севастопольская дихай. Севастопольская улуса. Ана улуса. Эйгі хори гутын эттігіт, бейгі хиттібіт. Бир джи. Джокуске кораккан бир эрэджелі улуса Толстой атын улуса. Толстой баттаған Толстой ба 20 эрэджелі. Улематты ровна. 20 тем этот. Үләматты мені. Да, бүйтек кенеге күнің әтін атты тігер. Оның әтін тәйгір бар Толстой әдің ұлғы сөйір бәрістен. Оның бір әреже бар, оның ұнтын атын өмірді әтін өмірді әтін өмірді әтін өмірді әтін Оттың білден тұр әртінде әрі әрге жәлері көтір бүттерін ең түмігер болу, тұғар әтінде бір әреже әлі Толстой әдің ұлғы сөйір бәрі бүйтек. Білген аның түрдіс ұйтыға. Тататтан Артур Протопопов ұйтар, түгінші тоғыз сөз сәттуөні сұллаққа сотовай төліпөнттен бастан кім әрейін бітей? Сәттуөні сұллақ. Береме барда? Явна, хақы Арсия бұл бата бұл болар болады. Америкаға? Америкаға. Америкаға. Болған сөз. Кім бірсі жеңгі мәй бұл әтті өні сұллақ? Оны дүйгері аңды. Америкаға бұл? Білдер тоғыз.
айтишники ирин куду делях. А чё она вот не сулах? Стив Джобс. Стив Джобс полный. Это не сулаха и полароллер, так я не хочу. Келлина ролла. Это не так они там была. Уплохо мы нук тух тюрьмы. Тогда мы ханавар бастан, келлина без инженеригер, это битер было дихану. Да. Ох, бизнес был, а вот бизнесмен. Кеннеди был у нас. Кеннеди. Ох, вот. Ох, она же любит. Вот так сотовый телефон ходит. А ты манугу на блухан. Блухан, да. Вот, ханна вот это. Америка была. Да, хотя Siemens Inc. Вот так и был сам свой. Ты кестинкер. Это бог, себя бетта. Ari ustugu itirer ol ki nurokka bildirden sotovaytan bastan bastan sotovaytan ribik ki hiden bildir. Peter kim xuridan körəri? Ata Steve Jobs Bill Gates onu da bildi, ona bildi vətdir bu xolubur. Ara hədi Germani it xuridatı bu halaqda. Bu Peter Bill Gates yaxı. Эти я мне и тем кем хоридуриден. А, бэм хоридун. Бэм хоридатин. Бэм хоридун. Билл Гейтс четин. Ага. Это Мартин Купер. Дэнди Таусис это Тони Слаха Мусустер Ухус Кюнигер, кене будь джинняк сотовай тэнэ рибит, онна Билл Лабораторис ден ченчер кингерием баран, амбас стан ол халаячтын кытта, мин бу сотовай телепюнтен эриевин денек пите, он тэнлэ дэ бу Санга этергелы сотовый себя с баром салханом барбута. Дианы Блигин, бютехик и ты келье. Джокуске корота на ежда Нестерова итер, Англияга Топл, Швецияга Дрюттен, Литвага Кулверстукас, Германияга Плумс, Финляндияга Мускис. Онтан Ресияга те Кимей. Кимей. Это фамилиялар дейте бар. Образ тек. Тогда образ. Тогда хотел таким кудебести так было раскрыто, да? То был Дрюттен, Кулверс, Кукас, Германия, Мускис, Финляндия, Мускис. То бир рад так. А бир рад так. Это автор бедат. Бога, дейтен бардын. Персонаж кудык болан. А бир образ. Образ. Вот тебе хотел того бара. Россияга. Россияга. Бидлер. А мне другой бар, бир образ бар. Типа матрешка не дед. Дед Мороз. Дед Мороз. Дед Мороз. Вот это Дед Мороз хобор на Санта-Клаус. А, Санта-Клаус. О, он ты меня вот это. Мускис. То, он на Финляндии холор муски стены играл рвало до Санта. Снеговик. Снеговик. Бар снеговик. А, снеговик. Перевод так. Он все курдугал. Он красивый таким. Матрешка. Снеговик. Снеговик. Дух полный. Бу Англияга Топлден, Швецияга Дрюттен, Литвага Кулверстукас, Германияга Плумпе, Финляндияга Мускис, Россияга Чебурашка. Чебурашка. Простой хорый булуктады. Эй, персонаж, сен сөпкі хорый еттігі, толкүйдатігі, толгынан баран хомуек ехен, меме бал ғылбаты бит. Чебурашка бұт, инлік аттақы бит. Андай дуға бар, тәтір хамуды бит. Андай дуға бар, тігір тарғанан, өсі хорық серге бабуллахи джибыт. Күстіуде, онын ете ұрдық ме балы бөлі бәтті. Ече олды боларсын, абыдың терпәртті салғы білеген өссе күтіуімақ бар, егенің еттігер, онын де білеген қая қаманды бүгінгі оңнюға қиылақ болар беге білек біт. Бегені бәлі күтіуімаққа көрсе Кенди көрәшілер бі беге, ме бертің ағынақ түйімек қауіптенен тұра бұд, олаттыр күкітір отырды көрсен тұраннар жа білеген қайалара бастан кнопканы чүгдардан тұйхатан құрыу берер әбітейден, хүдді құдыргу ұйтығыларден әрдеттен сәретебін, беге көрәшілер бі теметтон бұ маны тайсыргы болу деханы бұн, бұ манна экранға қартыналар көстелілер. Бұ қартына сақалы атын өттіне хеге тектағы түсіп, оныға бастан кем баттырынан. Батам охор иду хаты труба, толку иду хаты труба пыт. Толку иду мам бит дават тыут. Бастакы?
Опа, бастан. Дюлюн. Кем это команда дата? Черникалар. Дюлюн. Дюлюн детлер. Самый. Сэп. Бир бала белинне. Опа, дер бухрига вас кыргыттар баттатлар. Кынат команда. Батас. Самый. Сэп. Бир бал эме батас стен канаттарга билиннен бирди баллактыр бут. Аны келер эйти. Эник лигизин лобут. Опа, олаттар, черникалар баттылар. Бепун кыйын токтора. Бир, экке, долбур. Долбур. Самай. Аны келер картынны көрө бут. Канат Баттата. Это Симир. Битехи калла. Ага, канаттар баттатылар. Беремедей. Беремедей. Ага, урулар. Акка урулар беремедей. Самай. Эти урды беги, бу бир түхімеге әлігінетен олыс түргенлік ардын көбісті бит, олыс дұрғу дейін өсті түгелеп бітін, беги білден тұрар сақалы тұлбытын тек урдық тәхебілер бітін көрді бит. Жегінді дағаттар білген аны қалғас реклама тұқты бұд, реклама көнеттен беги түмектүр түхімек бітер, үктен ек бит. Бір мүмінті егер тәхел бақытыны құры дұлар әбіті ден. Онтан көнді көрәшілерден санатымын, еге етілер кетін, ағас 9-12, екі хөсәт 19, сүрбекке 6-12 ден нөмерге WhatsApp үлде кетін бұхытынан үйтін, әйгеттен көрдіхім ден үйті кетін, құрыйын, ақытын, солғытын, онына қартысқағытын, үйтір кетін, үйнара бұд. Оның тағының кеттен бағылақтар еме сұриярын, саңа жылқанеттен командалар бейіқа нады болуқтыра, жүз түгіншіхін қай команда қиылақ болан тақсығай бейіге, бейтік индинағы оңнюға кірбіт екке командалақ бұд. Онтын, келер команда бағар күндігір әйтшім ән команды болуға, алан үңіра бұд. Әсеті көлі төке әнін, күнді көрәлшілер бұд бейге түміктүр түймек бітер үктенді бұд. Ол құрдық деп 1 минуте егер түйі түргенні құрыдан сөпкі әппеттен бағылы ұлалар әбіті ден болуға. Лоқа де қамандырдыр олар-долар пилотар, оннан Елена. Жәбілігін бүйгінгі түймек бітегер сақа ұрытығыр тойығыр болуға мелодистері түйі білі бітей. Сетовна мана удомала та вот. А то тебе бегат реку так же мути или на холу врем. Тебе на га саха сказал то концерт в этот жабу радио не с тебе таким радио. Петр. Истехат. А то я культуру ли хотел. Та культуру ли хотел удар бы будет на то истевит. Гене то булар тря энерге юбледа холдарга мелодистер тэхми тэмур ли хэм тэнга. Қайыз қанан барын ебіт. Жәбілеген бейгі бұ нұрокқа білдер ұрылары тайтырық бұд. Этергалы осын осқа түйесілден ұланыр ұрылары, оныға де бұ мелодияларын, кімне қайбыттарын түхі білер әбіп бітей. Білінгі тұрғынан бал бұд күнат түйет баллақ олары бұд, онтон черникалар 5 баллақ тұд. Оның бір балының қоғарын ер жон болар ғыппығытынан бастықы әйтігі Петрен құрыды бұдса. Де 1 минуте егер. Білімген? Да. Білім? Минуте. Барда. Сахан Күйте. Аркадий Алексеев. Сөп. Ағым Алаға. Ансы Варламова. Сөп. Ән қарғы сарданы үндердің. Алексей Егоров. Сөп. Тұз қату. Кім? Дальше. Үз қатын. Байбаға мәнер. Сөп. Жөгелерім, кіргіттірем. Даланы. Сыйға. Сахам Сира Барықсан. Анна Барашкова. Сыйға. Күн бітір қая. Дальше. Әр құғын бұл? Легенте. Сыйған. Нүргұғыннар? Қары сүрі? Калининский. Сыйған. Доғырын сөтербіт тұрыям? Николай Прокопиев Андрусов. Николай Андрусов, сөйіп. Деревіне? Бекөбітіріп. Сөйіп. Доғырым дабай көк сүрдіргі? Доғырым дабай көк сүрдіргі?
Дальше. Саялык. Барламов. Сайга дойдым жана. Дойдым жана дугавар. Айнул курдык уйдудар. Ахтан суктан пиорсу. Дальше. Джалколи чете. Время бит. Битте. Дебир минуте игер тигурдык хоридаты. Вот аны билеген сөбен сыйхатын көрөлүн. Билен тура бу барта биге саха жана күн аксын брахник боллар ылырлар бу болар. Сахан күйте Аркадий Алексеев айбыт ырата билен турар. Агамалаха ансы сыбырламава сөп. Эн харга сырдан юнедин Алексей Горов. Тус коту Степан Васильев. Үс хатын байбал хамнап тебитин жөйгелерем кыргыттарым. Галина Шахурдина. Джогелерим, джогелилер, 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 Улгар Эрханган Абыт Ретовулар, Нюргухуннар Харасюру студентер Галайтоқ Баким Бағарар Остынлос Кутеран Жанылыр Ретін Василий Протодиаканов. Василий Никитеш Бир, Тергалуттон Нарокке Беллевит Соғытақ Рета. Доғырын сөтербит Турия Николай Андросов, Дәребіне Беккөбі Түреп, Доғыром Дабай Кюхсердерген Сәмен Данилап Қоғанугар, Аркадий Алексеев Музыката, Сайылық Рен Элеке Сурибута, Дайдым Жанышеватық Латынде. Сайбер Сгалов. Джол Колича Тединеттон Эпетивис, Степан Васильев и Махтай Махтай Динеттон Катюттюбит. И тогда время будет быть путем. Где? Она в Лиге Нелена Акиревит. Ролорин будет перебить, да? Билет, билет. Где в Лиге? Время будет. Катюхевит. Махтана Санатым. Павел Семен. Сыхан. Крыху Волчаным. Дальше. Кысамма. Валейноев. Сыха Умнулова Тонус Класс. Виталий Андросов. Сыха Джокускига Хартюхер. Алексей Горов. Сөп. Ия Сулан Лымду. Владимир Дегиский. Сөп. Амса Тереджа Женгеттен. Ванисия Варламова. Сөп. Оторой Моторой. Анна Балашкова. Сөп. Ириллары. Иван Адгунов. Сөп. Эндерюске Тетейбет. Дальше. Этимен, этимен. Дальше. Алгас Иратен. Это болер кингитюгер инрул. Сеп. Нария. Ким легенте. Сыха кескеляне кескелитус тюкка. Айглан. Сеп. Легенте сеп эбит сеп. Унчари. Унчари Алексей Горов. Сеп. Джукебил. Степан Васильев. Сыха Карин Кютем. Дальше. Сыха. Салгывары как пысок. Нария Даланы лырыретін легенттей музыката. Оны тұн бігі алғасқы сүйеді істіп, чүта сөпке құридайтын. Жараны білеген сөйіптін сүйетін бардақ бұтына. Мақтана санатым бар бұтын кеніттен легенттей бәйтіне бітіретін лыр. Күрекі отчаным Валерий Ноев. Кысамман. Харымора берегеттен ордоробын кысамман қатылын бұ Ольги Ванова Сидоркевич. Умнулуват онус класс Владимир Татаринов, Джекускайгы Хартюхар Алексей Горов, Ия Сылан Лымду Владимир Индигирскай, Амсасе Тереджерингетен Сасе Варламова, Отырым Отыры Анна Барашкова, Риллар Иван Аргунов, Өндіріске тетей бет Христофор Мысы. Деген күрігіта. Алғы сырата Галина Шахурдина Ден Сөпкерейден, Далана Нария Легентей, Кәскілі Түсті Хайгылан, Мүнчар Алексей Горов, Джукебіл Исай Бірзгалов, Джукебілі Мумайда Ден. Харин күйтем, сыйғылар, сыйғылар Ден. Үндебір Виталий Андросов. Дәрі білеген бігі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ағыз 9 сыйтыға сөпті құрый берден бігі Ленавыт. Онтан 1, 2, 3, 4, 5, 6-та. 1, 2, 3, 4, 5, 6-та сыйтыға Петр Хуридатам. Дети города Биги, Биги, он не бутон Тимиктети бит, Билиген, Антон Хайалера, Кайлах был бутон Биги, Билиген бит, Антон Рибутон Тайк Путин из Тяха. Биги, судья Тигар, Бигун, Эдеркес Киллахар, Токсунига, Кенсер Терасельджер, Чахол, Николай, Аджитир. Тут. Сделай.
Бога канат вона черника команда катанкайла болла канат команда черника команда он бир балла хотан канат команда он из балла болла канат команда бигунга кайлы киллер болла.